Kata Julaibib mengatakan, ya Rasulullah, siapa yang mau kawin sama saya? Yang kawin dengan saya itu pasti rugi, sebab saya tak punya apa-apa. Maka kata si istri mengatakan, kita dah tolak fulan meminang anak kita. Ini pula yang lebih teruk daripada fulan bin fulan tu yang sebelum ini meminang anak kita tak terima. Macam mana? Sahabat bernama Julaibib. Julaibib ini seorang sahabat yang wajahnya tidak handsome, tidak ganteng. Orangnya hidupnya miskin, tak punya harta, rumah pun tak punya. Tumpang sana, tumpang sini macam itu. Tetapi keistimewaan yang ada pada Julaibib ini, luar biasa cintanya kepada Nabi, melazimi Nabi, setia dengan Nabi. Satu hari kata baginda Rasulullah mengatakan, ya Julaibib, kamu tak mahu kawin kah? Dia belum kawin. Kata Julaibib mengatakan, ya Rasulullah, siapa yang mau kawin sama saya? Yang kawin dengan saya itu pasti rugi, sebab saya tak punya apa-apa. Kata Nabi, tidak. Tetapi kamu adalah mulia di sisi Allah. Akhirnya jumpa dengan seorang sahabat Nabi yang ada anak perempuan, suaminya meninggal. Maka baginda mengatakan kepada sahabat itu, mengatakan, aku risik anak perempuanmu. Yani aku meminang anak perempuan kamu. Maka gembiralah sahabat tadi. Ahlan wa marhaban ya Rasulullah, kami buka pintu untuk menerima engkau sebagai menantu, yakni untuk menikahi anak perempuannya. Kata Nabi, bukan untuk saya, tapi untuk Julaibib. Maka si ayah tadi mengatakan, saya kena tanya dulu istri saya. Kata Nabi, silahkan. Tengok macam mana Nabi di sini menghargai, memberikan hak kepada orang tua untuk berfikir. Secara sifat fitrah manusia, memang sebagai seorang ayah, sebagai seorang tua, mana akan membiarkan anaknya dikahwinkan dengan seorang lelaki yang tak punya apa-apa. Macam mana nafkahnya? Secara zahir itu wajar untuk menimbang. Si ayah jumpa dengan istrinya, dengan sahabat tadi jumpa dengan istrinya, bagi tahu, wahai istriku, Rasulullah meminang anak kita. Istrinya mengatakan, alhamdulillah, karena disangka yang meminang adalah untuk Rasulullah. Kata suaminya mengatakan, bukan untuk Nabi, tapi Nabi meminang untuk Julaibib. Si istri ini pun kenal siapa Julaibib. Maka kata si istri mengatakan, kita dah tolak fulan meminang anak kita. Ini pula yang lebih teruk daripada fulan bin fulan tu yang sebelum ini meminang anak kita tak terima. Macam mana? Sudahlah bagi tahu kepada Rasulullah, kita tak terima. Maksudnya untuk dinikahkan anaknya dengan Julaibib. Perbualan antara suami istri tadi didengar oleh anaknya. Kata anak perempuannya mengatakan, apa yang dikatakan oleh Rasulullah? Katanya Rasulullah meminang kamu untuk dinikahkan dengan Julaibib. Anak ini pun kenal dengan Julaibib. Kata anak perempuan yang mengatakan, adakah kamu, wahai orang tuaku, akan menolak pinangan Rasulullah? Adakah ada hati kamu untuk mengatakan kepada Rasulullah, aku tolak permintaanmu, wahai Rasulullah? Sanggupkah nak berbicara demikian kepada Rasulullah? Tercengang kedua orang tuanya. Disoal oleh anaknya. Kata anaknya, aku terima pinangan Rasulullah. Dia tak peduli siapa orang tuh yang akan dinikahkan kepadanya. Dia tahu Rasulullah. Dia tidak mengetahui secara menyeluruh tentang Julaibib. Dia hanya tahu Rasulullah dan ini pinangan datang daripada Rasulullah. Dan dia tahu siapa yang menjadi orang tengah kepada pinangan ini. Adalah seorang yang wajib dipatuhi.
wajib diimani, wajib dicintai. Datang kepada Rasulullah, katanya, kami terima. Berkahwinlah Julaibib dengan wanita tersebut. Dalam masa-masa awal pernikahannya, datang seruan untuk berjihad. Julaibib pun ikut. Baru pengantin baru. Selesai daripada peperangan, Nabi panggil kepada sahabat, adakah ada yang hilang di antara kamu, yang tak terjumpa? Siapa yang ikut dalam peperangan ini? Yang gugur siapa? Yang disebutkan, yang luka sudah kami ketahui, yang syahid sudah diketahui. Kaum muslimin yang mungkin tak sedar, tak tersebut, tak terfikir tentang Julaibib. Namun Julaibib yang ada di hati Nabi pada waktu itu diingati oleh Nabi. Aku tak nampak Julaibib, mana dia? Dicari, jumpa Julaibib di antara 7 orang kafir. Yakni dia melawan seorang, melawan 7 orang. 7 orang semuanya terbunuh oleh Julaibib, akhirnya dia pun yang syahid dalam peperangan itu. Setelah diberitahu kepada Rasulullah, Nabi pun turun. Pergi datangi jenazahnya Julaibib. Digali tanah untuk menguburkan Julaibib. Kata perawi hadis, aku tidak melihat bantalnya Julaibib, melainkan lengannya Nabi. Yang didokong macam ni oleh Nabi. Diletakkan di liang lahatnya sendiri oleh Nabi. Dan Nabi berkata kepada Julaibib, anta minni wa ana minka. Engkau bahagian daripada diri aku pun bahagian daripada diri engkau. Penghormatan yang diberikan oleh Allah kepada Julaibib. Anak muda, setia dengan Nabi. Jujur kesetiaannya, kecintaannya kepada Nabi. Diterjemahkan kecintaan itu dengan praktikal atas apa arahan yang datang daripada Rasulullah. Julaibib setelah dikebumikan hasil daripada al-fai', harta rampasan perang itu yang menjadi haknya diserahkan kepada istrinya. Sehingga istrinya menjadi wanita terkaya setelah kepergian Julaibib. Harta yang didapat oleh istrinya tadi diinfakkan sehingga kata sahabat, kami tidak melihat orang yang paling pemurah dalam bersedekah melainkan istrinya Julaibib. Siapa dia? Itu perempuan yang setia tuh, yang ketika datang pinangan daripada Nabi, walaupun orang tuanya melihat Julaibib ini susah dan macam-macam, tapi dia sendiri melihat ini perintah daripada Nabi, kita kena terima. Akhirnya dia pun yang mendapatkan apa faedah di sebalik pilihan dan pinangan baginda Rasulullah SAW untuk Julaibib. Ini kunci untuk kita termasuk daripada golongan anak muda yang cinta kepada Allah dan Rasulnya, dicintai oleh Allah Rasulnya. Kunci utamanya adalah ketergantungan hati ini kepada baginda Rasulullah. Ketergantungan dalam bentuk ta'zim, rindu kepada Nabi. Kalau disebut tentang baginda Rasulullah, rasa di dalam ini beza dengan sebutan nama-nama orang biasa. Menempati hati kita nama Rasulullah SAW, kaji sejarahnya dan sirahnya, akan tertanam dalam hati kita kecintaan kepada baginda Rasulullah. Dan yang kedua adalah penghayatan kepada sirah, penghayatan kepada sirah Rasulullah diterjemahkan melalui kita yang perbuatan. Dan jadilah anak muda yang memiliki jiwa seperti anak-anak muda yang dididik oleh Nabi SAW. Jadilah seorang pemberani, namun dengan target yang betul. Jadilah orang bersemangat, namun dengan target yang betul. Jadilah orang yang memiliki skill, kemahiran dalam apapun juga. Sebagai engineering, sebagai accounting, sebagai arsitek, sebagai ahli pakar ekonomi. Gunakan semua itu untuk target yang betul, menepati syariat Nabi Muhammad. Anda akan menjadi orang yang cinta Allah dan Rasulnya, dicintai oleh Allah dan Rasulnya, walaupun pakar dalam ekonomi,
walaupun pakar dalam ilmu astronomi, walaupun dia seorang arsitek, walaupun dia seorang manajemen, walaupun dia belajar ilmu-ilmu yang tidak spesialis dalam ilmu agama, karena ukurannya adalah apa yang ada di dalam ini, di dalam menjalankan, di dalam mempraktekkan, di dalam memperjuangkan agama ditinggalkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam.